Kurde Romalen, Sarijenje, šukaralen ko amaro nevo vlog. Pozdrav Sarijenđe, ače me amala. Pozdrav. Me phrala. Avdive ka dža ki Beograd, stvari prvo ka dža ki Borča, ki džuma inšala, samo te resa inšala. Otare ka dža ki Beograd, em sa odova ka oven inšala amenca. Pozdrav. तुझसे तो दम दोबारा, تو یه عمر دوباره، بخوای یا نخوای، دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم، بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم؟ دلو برات میارم. دلو برات میارم. بخوای یا نخوای، دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم، بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم؟ اینو گفتم و میگم، بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم؟ اینو گفتم و میگم، بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم؟ FG. دلو برات میارم. دلو برات میارم. بخوای یا نخوای، دلو برات میارم. دلو برات میارم. Dikhena, kava vlasniko tano anglal, amen jam palo leste, dža te snimina kava 850i, znači 850i M. Bitno sve tano normalno. Ma te vaćera tumenge kozom trošinani. Kozar džala, lele, lele, lele. Užine. Užine, Romale. Znači, amen khuđam ki Beograd, ko centar. Mislinava isi amen 5 minuti, a te resa ki džuma namaz. Inšala ka resa. Čak počinjam tu mamo džija. Dva čhavalem. Pa ete ki Beograd trenutno. Sa već mi odešina kava Biserčun, pisini avri. Pa mislinava kava da tano o Urči, sa phenam. Na, neko Urči, na, neko Urči. A koj tano centar? A, kate isi amen o parking tele kaj o Knez Mihajlo, Biserčun sa većim takija baro, kaj si sona. Ništa, javina amen posle, dža ki džamija. Kaj alam be čhavalen? A? Edin, kaj alam? Znači, reslam ki džamija, o sati, kozom o sati, Romale? Isi amen vreme te la abdezi bar te resa ko farzija. Ajde, bismillah. Nažalost, na reslam, jer akate počinena u 10, u 10 i 12 počinena, 10 do 12 počinena, počinena akate o ezani te učini pe, em klanena. Em sijam sar ko ramen, em počinena u 12, a em u pola, pola jedan, 20 do 1 klanena okola, o farzija. Ko ramen te pani ne klanena. Znači, klanena muthat džari džamija. Stan. Akate tani škola. Ka učini amaro hodža, ov sari so završinela kova berš. Hari platini ko muftija. Kana Ramazanese i šaj te poste, se te miro broja. Ko mangla iftarija, te platini. Lelen abdez jahi? Lelen. A te klanam džamen o podne. So mislinena čhavalen? Sar nakja džuma amari? Alhamdulillah, napravo, but šukar džemati, but šukar hijam le ustime, alhamdulillah. Allah kral te nagradini len. Purani džamija, ama te phena, but šukar em but berećetno džamija, subhanallah. Tu kamerman? Dela te vole sa. Pa, ne sa šukar, pa te resa ki džuma, ma. Hajde, inšallah. Ama hajde, inšallah, aver puti ka resa, inšallah, em ki džuma, em ko sa, inšallah. Edin, izazivina tu, dža, dža, stari tu, kja lopta. Na, na, na. Ajde. A? Ajde. Ajde. Gotovo. E, mogu ja malo. Mogu ja malo probati? Ako bude problem, Znači, amen avile amare akana ko Knez. Palo amari džuma. Da, ajde, palo podne. Avile amare ko Knez te phira. Te dikha so isi, so nane? Nema džar, sar so dikhena gužva. Kaj ka dža posle, be, čhal? Kaj ka dža? A? Šunen da than tumenge kaj ka dža. Edi. Ka dža ko garavdo than. Malo šunen, sa garavdo than. Subhanallah. Dža ka phiram džari še kurše, pa odova ka džam džari ki Borča ili odova, odova. Pa odova. Nah, Kostolac. Kaj amen odova aljam be, čhavalen? A? A? Ko kale. Ko kale anđam, a, ko kale pevači. Ko kale peva? Ćer men dža halali, akija balal se sijari. Ožare sola ja. Ači sar so dikhena. Kari Novi Beograd, hoće Ušće, kaj tano nebe, hoće pravo. Akava Kalemegdan normale. Ušće, a? Ušće. Ače, le mari kus, ka so si sare. Pa tamo prvo maro, a? Da se mangana. A ti kaj zara. Znači, akana normalno trenutno dža za Borču. Okhala Marija mi kurči phirđa. Aj phena dža te probina dva pikolo. Ja pikolo, pikolo. Te kasa e pice si le na kalandi Borču. Kaj nam, kaj nam, koriki ko. Pozdrav, le mare. Bođem ka dža ko pikolo, phena dara ko pikolo te na ol diso balikano so pheps. Balikano. Phena i kava ko McDonald's. Pozdrav. Te kasa isi so nane. Na džele mendar but pare, so džele men. Alo, ajde, amen kora. Ari, dis. Ja. Kea filmče te na dža ki zem, te na rakao tare. So si? Alam. Ništa, ka javina amen posle, ka džari ki džamija, te kasa isi akate ki Borča ki džamija, pa ka šunam. Sar so dikhena, alam te kha akana so isi ka kea Borča. Šaj te sniminari Borča, te khena muša. Koja kea nova, koja peta, šesta nova? A kea dek četvrta nova, brate. Kea dek četvrta nova, dža akana ki džamija, te kasa isi ki džamija. Ama izgleda mi promašijamo drugo. Promašijam? Aha. Ma zajbi. Iri tu za kana riklic. A. Sar so dikhena, pogodija amen ezeni ulica. Ana dža te kha. Tara kaj džamija. Te falina amen namazora. Arakla amen normalno. Arakla amen džamija palo pola sata. Palo ekvar sata. Palo pola sata. Ja. Oh, Romalen, jedva te arakhala. Dikhen la. Selam alejkum. Alejkum selam. Hem, nažalost, Romalen avdive nisavi sreća. Džamija pandi. Znači, ne, ko. Ništa, ka klanina amen avri. Dža dik upre? Zakon. Zakon. Sa o zajebisara, mačo, kičo, kaj. Reklam, kičo. Ajde, bismillah, vazda dova. Ajde, bismillah. A kare, džar. Kava kana? Bravo. Bismillah. Oh, mašallah. Čuna sar malo, sar malo lenor ko tepik izgleda. Šuži džamija, Romalen, dikhen. Ajde, počinaj kameti. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Ekstra. حي على الصلاة. Mašallah, mašallah, mašallah. حي على الفلاح. قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله. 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 Ače amen, Romalen, završingjam o namazi. Phanđam i džamija. Akana džana kaj uključim sa odova. Amen hari kasnijam, zekindi, ali nejse, nema veze. I džamija sar so dikhljen andre, but šuži. Hem avri, hem andre, hem plus boro. Parking isi. Dži parking isi len. Akari abdezana isi len. Toalet hem sa odova. Ništa, amen ka šuna amen. Ka dikhen pana hari ko autoput ili odova, odova, ili ađahar ka phanda vlog. Akana. Romalen, amen odova kraj. Kava druženje amenđe but šukare, znači, jam neki paralati džamija, phirđam ko Knez, dželam ko Ušće, palo odova dželam ki Borča, phirđam hari oduri, jam neki džamija, postijam hari amare phralen ki džamija, nek oven saste, so gostijam amen šukare. Ađa. Ili lengi džamija će but šuži, sar so ka dikhen ko vlog, amen nane ma lafi, ače čhave šaj te phenen diso. Baš će ađahar, sar so dikhena, ko akava vlog, but šukare družisaljam. Ine amen jekh te phena kratko putovanje, ama but šukare. E phralenca družisaljam, sar so dikhena ko vlog, phirđam, aljam, piljam. Očekujnen nešto pana ađahar, hari počesta sa ke vlogija. Inšallah ko pošukar ađahar poviše druženje, te posetina šaj dek pošukar džamija, dek pobari džamija, so amare muslimanengoro dužnost te posetina odija džamija, te dikha hari ko phralja, ko avera, ko džemati sar ponašinena pe, sar koro lende te phena atmosfera, ili ače ađahar. Ače ađahar, akava sa amendar ine avdive. Oven saste so podržinen amen, so dena la subscribe, la like, hem ađahar nastavinen. Esselamu alejkum, amen. Selam.